Hakikat bahwa Tuhan telah datang ke bumi ini sememangnya berita kegembiraan terbesar bagi manusia. Fikirkan tentang Zakius yang berkata, "Walaupun saya bertindak keras terhadap orang lain sampai sekarang, karena engkau datang ke rumah saya akan memberikan separuh daripada hartaku kepada orang miskin. Dan jika saya menipu sesiapa, saya akan membayarnya kembali 4 kali ganda." Zakius ialah orang kaya. Walaupun dia kaya, dia berkata, "Engkau telah datang ke rumah saya yang sederhana. Jadi di manakah kemuliaan atau kegembiraan yang lebih besar daripada ini?" Sama seperti ini, ada orang yang mengakui Tuhan dengan betul dan mengalu-alukan Dia. Sebaliknya, seperti orang Yahudi, orang Farisi dan ahli-ahli Taurat, ada juga orang yang coba melempar batu untuk menghalang, memfitnah dan melabelkan Dia sebagai pengasas ajaran sesat. Mari kita mengetahui apakah stigma yang diberikan orang beragama pada masa itu terhadap orang kudus gereja awal yang menerima ajaran Yesus Kristus dan menuju ke surga. Mari kita baca buku Kisah Para Rasul bab 24 ayat 1. 5 hari kemudian datanglah Imam Besar Ananias bersama-sama dengan beberapa orang tua-tua dan seorang pengacara bernama Tertulus. Mereka menghadap wali negeri dan menyampaikan dakwaan mereka terhadap Paulus. Adakah Rasul Paulus melakukan apa-apa kesalahan? Adakah dia berkelakuan tidak wajar? Adakah dia mengutuk atau memfitnah orang lain? Tiada petuduhan terhadapnya. Dia ditangkap hanya atas tuduhan mempercayai Yesus. Marilah teruskan membaca. Ayat 2. Paulus dipanggil menghadap dan Tertulus mulai mendakwa dia. Katanya, "Felix yang mulia, oleh usahamu kami terus-menerus menikmati kesejahteraan, dan oleh kebijaksanaanmu banyak sekali perbaikan yang telah terlaksana untuk bangsa kami. Semuanya itu senantiasa dan di mana-mana kami sambut dengan sangat berterima kasih. Akan tetapi supaya jangan terlalu banyak menghabiskan waktumu, aku minta supaya engkau mendengarkan kami sebentar dengan kemurahan hatimu yang terkenal itu. Telah nyata kepada kami bahwa orang ini adalah penyakit sampar, seorang yang menimbulkan kekacauan di antara semua orang Yahudi di seluruh dunia yang beradab, dan bahwa ia adalah seorang tokoh dari sekte orang Nasrani. Kerana Yesus dibesarkan di Nazaret, orang sering merujuk dia sebagai Yesus orang Nazaret. Sebabnya ialah nama Yesus biasa digunakan di Israel pada masa itu. Ramai orang mempunyai nama Yesus. Oleh itu, untuk membesarkan dia daripada orang biasa, tempat dibesarkannya ditambahkan pada namanya dan memanggilnya Yesus orang Nazaret. Namun, bagaimana Yesus orang Nazaret digambarkan di sini? Mazhab orang Nasrani. Mereka menyaman Rasul Paulus di mahkamah, mendakwa bahwa dia ialah pemimpin mazhab ajaran orang Nasrani, yang bermaksud dia pemimpin orang yang mempercayai Yesus. Tuhan datang ke bumi ini dalam badan untuk membimbing manusia ke jalan yang benar dan untuk memberkati mereka. Namun, mereka melabelkan orang kudus yang mempercayai Tuhan itu sebagai penganut ajaran sesat, yang membuatkan masyarakat memiliki pandangan yang diputarbelitkan. Namun, adakah dunia hari ini menganggap Yesus sebagai pengasas ajaran sesat atau tidak? Semua orang percaya kepada Yesus sebagai penyelamat. Tiada orang memanggil dia pengasas ajaran sesat. Kita perlu melihat sekali lagi maksudnya. Tuhan berkata bahwa dia pasti akan datang ke bumi ini sekali lagi dalam badan pada akhir zaman Roh Kudus. Di manakah dia akan menyatakan dirinya menurut ramalan? Diramalkan bahwa dia akan datang ke negara di timur. Alkitab memberitahu kita bahwa dia tidak akan datang seorang diri tetapi sebagai roh dan pengantin perempuan. Dalam erti kata lain, diramalkan bahwa Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu akan datang ke negara di timur. Fikiran siapakah untuk berkata, "Saya tidak dapat mempercayai dia sebagai Tuhan kerana dia hanyalah manusia"?
Ia hanya pikiran manusia biasa seperti orang Yahudi, dan pemimpin agama pada masa itu seperti orang Farisi dan ahli-ahli Taurat. Tuhan ialah Tuhan, sama ada dalam badan atau roh. Sebab saya perlu menjelaskan situasi pada 2000 tahun dahulu, adalah kerana cara manusia di dunia melihat Tuhan, apabila Dia datang ke bumi dalam badan pada masa itu, dan bagaimana orang beragama melihatnya pada akhir zaman Roh Kudus ini sama. Sebab itulah Tuhan berkata, apabila aku muncul di hadapanmu dalam badan, aku akan menjadi jerat, perangkap, batu sandungan dan batu sentuhan. Jadi, apabila aku muncul dalam badan, berusahalah untuk mengenali dan menerima aku dengan betul.